dia berkomunikasi. Dipukul dia, tapi pukulnya sayang. Ini si hitam lagi belajar membersihkan tubuhnya sendiri. Ini si putih sama si hitam, si belang, nampaknya disayang-sayang sama monyet. Ini dijilati, satunya menjilati yang lainnya. Lucu sekali. Dia anaknya, ini matanya bundel seperti bola pingpong. Manisnya. Ini dia si bayi, nampaknya menggeliat. Dia kepingin bangun, tapi tetap dipeluk sama mamanya.